लाखा क्रेनार के भाराघाट LAC कांग्रेस कैंडिडेट संजीव तेरो न फांगकांग थुमकर निपोन महामाया BJP अतुमपेन BJP MLA कैंडिडेट दौरसिंग रोंहांग फांगकांग थुमकर नि लपेन कारचुपोन Kardom pini prime time berta longpen ni Samiru Paliting mungpi non bertang tonpen arjupanik tha Thereponi Paikre Hiniani All India Congress Committee asongatum Assam Assembly Election lakha krenarkep Hareghat LAC pen kachedan donjabang pu Sanjeev Teron DC along nomination file alu jogdam pen puthot Sanjeev Teron aphan lakha krenarkep Hareghat LAC Congress aphan kikroi aradatum kangthum karnipon Laso kang thumkarni aporahut lakha krepri korkanthi constituency lapen lakha krepho Mahamaya constituency along Congress klembang photum dongmukak amethang asai hemelong pen bike machejeng konsi non ke bangji MLA kilik along lakha krenar kep Hareghat LAC pen karjapun pen kachipati dunji abangpu Sanjeev Teron aphan Hareghat tinali an ingthum arne dunji puthot motorcycle pen armu chejeng konsi puthungaji mate parokhwa an paledam Apitu hawar ke hat an palesi mai padodam hawar ke hat tinali pen ke banga dong muka along lakha krepli korkanthi mondo congress committee lapen lakha krepho Mahamaya mondo congress committee asai hemalong nang wursi ake hai Sanjeev Teron aphan congress klembang photu mesen pen archu non itung congress aphaman ati ong yang so thebong kasile long li west cardinal pen no fit king haji se mata athela pelo pachu he kata ni phai ko ra pho general rakla ko murak akla molo edo la so omisha ke bang BJP meeting lo so meeting no matung thelo amne dupi bise chipulo chetu la namni ko ong ko pen BJP block lada kapre party tumka do party tumka do thelo pelo rada tumpa karbinora tumpa omisha banglo lada si hendrik pikal ko lada si declare ko so alam ka jut masih itu apa don thua bangke karbiang lo alo ke do asong detik satu pen cingkilo la soni bangke la tumpen lamdon cikok ko ta isi kipu masih la soni lam pen masih itu ikilang tumpen menyiram di saat malam biatan tadi Thereponi Paikre Hiniani dongmukak tekerong piarong Karbi Anglang Autonomous Council EM Lunsing Teron hemalong non kewangji MLA kiligalong BJP pen karjabdanji lakha krenar kep Hareghat LAC candidate Dorsing Rong hangaphan lakha krepho Mahamaya constituency BJP claim rapet aradatum kangthum karnila pen karchupon Bangso Karcho Mailong Manpeng Kido Karbi Anglong Autonomous Council EM Lunsing Teron lapen Municipal Board Chairman Biren Teron PDC Chairman Rajas Teron lapen BJYM Penchenglok Morcha Doan lapen Sakti Kendra Doan lapen Ongdong Kithiki Dingatung Chetang Dungpen Archopon Non kewangji MLA kilik jongsi alang ni Dorsing Rong hangaphan pahay dan lokolotangte ajak dingkui pen kachisong karbiarat kar I Article 244A bachun wekpo lapen MOU MOS kachitok alamdon isi hini kipleng kriapot papreng pon lapji lapen karbi anglong along kichui kelang adim ansuse palang mi ponji pusi rong hangasang hopen rat athini lamcha chipitikang tikilang chunpen munirambi birtanang paling Ngora da phangke ke claim bonai ke dulang asong bong pen ke litum da chithan verlo je ajir dingkli pen karbyang long men mahasa wara te tum hemprek ke ha article 244 implementation alam te putha nili ja kong bidi do anili claim che song nunji pusilam chaki pilo pemte MOU pen MOS ke pechun ponuni dolang la heta menili pechun pon pa me je phan ja kong bidi do an chap cherapun po pen claimun ko pusinili lam chak chipilo pen an parte sai jidi ki tum phan bepar so ke claim tum phan la pente ason tum kai thur ka sai dolan la hai ka du yamu council CM EM tum pen cherap pen state along dame central along dame angka maha tum ke wan dia phan bang bor ipo sila so pen fi la hai mukha la chutugi chu phujo la pente bepar na ta me pain thur phan pa bori pon rek nahi pusi nili bori pon po pen claim pon birang tumang no la so channel pon di cha Lakhaing koi baithal langsu LAC ang kangalong BJP pen kachetoy dun pen MLA election kilik kachepati dun pen kachepahay dun jia phanpura pini bithung mandal committee atum tour level program amai kang nidam
West Karbi Anglong District Arlo Kidu Bitung Ring Thema Constituency BJP Mondal Committee Asong Ahin Pen Kevangji MLA election kili Lakha Inkoi Baithalangsu LC Angkang Kaparlo Aparman Kisung Ke Boy Kidu Kelak Kidu Anaphan Kapachilang Ponjia Phan Pura Kachipate Along BJP Asong Pen Kachutoi Dun a candidate Rup Singh Teronaphan Kapahai Dun Sia Phan Pura Karbi Anglong Autonomous Council Akiai CM Tuliram Rohang Kethan Ki Jalin Pona Ting Pen Pachiton Lunsi Main Miji Lems Chairman BTS Singh Teron Pen Patir Biponsi Bini Long Term Polling Station RVRA Pen Sita Mai Padopon Lo Karbi Rongsopi Vomuratar Polling Station Lapen Dogmepi LP School Kijoi Kelang Patuaklamalong Lapen Sita LP School Along Mai Padopon Lo Labang Somai Long Job Hapangjang Ponaluhi Sarpo MAC Chondro Chetri Bitung Ring Thema Constituency VDC Chairman Ramson Rongpi Chekton In-Charge Pratap Kathar Veterinary Board Chairman Jetilar Hasnu Lems Kongchunbang Waisong Timung Atum Chitong Dunpen Rara Thengno Lam Theke Jai Pona Tengki Akaprek Kaprek Aparti Alongki Ilitum Manghudunang Nepusi Chithan Chimun Pon BJP long claim rapera korteng ji tumhan komane yong si ituma dolpen ki dunia ngring du pata lataman etum bujai si laphan wanai lapen akapre ka dol longke APCLC tuma asorkar dawe pulote ilitum ki dunita alewe lapen kongres longle itum chipa ogduni pusta latume thang nakta rat phan langan e lasi APCLC no SDC no nilipui bangai mane akorteng jirang ko dolang pulote kewangi dolang pulote cimum cethan pensi 1 sigimi pulote akreng dudunaret isialam lo election itia April 1 tarik April 1 tarikar pisot eblak upui alang tumhan tuning rimang lalo prabjin dan hem petang ning lai silo lapen PMYG ahem kelong le tumhan bangke angbong adong don wang si aku kelong le tumhan an hanta mene pondo lasi lata prabjin po awas plus bangke kat du wetalongi sita dak alam do he mane hem sakuri do gari motor do bini plong de la tumlong le ta hai lake government a ron lasi ning binang ne kadu weta hem sotalong lapen lake development hin lo mu penalang li tum ning jekang lo tum preng nomor 1 dama Lapen halapu Akiai CM Tuliram Rohang Kethan Ki Jalin Pona Ting Pen Pachiton Dunsi Main Miji Lems Chairman BTS Singh Teron Ahin Pen Radaphan Lamchak Chepi Ponlo Ration Card Lapen Awas Plus Kelong Liatum Pen Doana Phan Nangki Pinang Pachitang Et Popusi Lamchak Chepi Pon Dongka Mukam Pen Dikanto Terang Karbi Daily News Pine Berta Bangke Laan Sikang Ton Pan Iglong Dome Thakmi Kurang Tu